Madzulo ano tipatsaneko update yokhudzana ndi maliro a Madalitso Kazombo malinga ndi kuti chigawo chakumadzulo komweko kwachitika zinthu malinga ndi mapulogalamu omwe akubanja komanso amene akuyendetsa mwambo onse anakonza. Chabwino chigawo chakumadzulo komweko ndi zonena kuti anthu ochuluka kwambiri anasonkhana ku nyumba yachisoni ya Mthunzi kumotchaletu kumeneko kumene kumasungidwa thupi la olemekezeka a Madalitso Kazombo. Kumene kuja anachita kamwambo kenako basi ndikutenga thupi lija kupita nalo ku nyumba ya Siwa ku nyumba yawo ku area 43 mu mzinda wa Lilongwe. Kumenekotu ndi kumene kukakhale ndikuti mwambo oona nkhope makamaka mawa limenelo mwambo oona nkhope ukakatha ndikuti akatenga thupi lija kupita nayo ndikuti no ku Lingadzi CCP Church kumene kukakhale mwambo wa mapemphero kupempherera ndikuti no mzimu wa malemu Madalitso Kazombo kuwaperekeza ndi mapemphero. Wakatha mwambo umenewo ndikuti no akanyamula thupi lija ndikupita nalonso ndikuti kulikulu la chipani cha MCP kumenekonso kukakhala mwambo malinga ndi chipani akachitenso ma farewell kukapereka ulemu wawo omaliza kwa olemekezeka amenewa a Madalitso Kazombo. Kuchoka kumene kuja ndikuti azakhala kulitenga thupi lija kumapita nalo tsopano kumudzi I think chakukasunguku kumene kukakhale mwambo wonse no okayika thupi la malemuwa m'manja mwa ulemu. Mukaona muzithunzi zomwe zikusewera ndikuti pa screen panopo ndi pamene mungamvetsetse point yomwe timapereka mama wawo kunena kuti imfayi ndi zoti yakhudza akubanja mwa serious kwambiri mwinanso kuposa kwa anthu ena onse amene angathe kunena kuti no akhudzika ndi imfayi. Ndikuti muona mwina chithunzi chimodzi chimene chikuonetsa kuti no amenewo ngati sakazi wawo mwina akuyenera kukhala mwana wawo kapena mwina azemwali awo komano mukhoza kuona kuti amenewo akuyenera kukhala immediate family. Tino ndi ndoti ndachibale eni tikamakamba zonena kuti kuluza kumakhala kumeneku and mungathe kuona so devastated ndikuti no hayi zosayenda pepani kwambiri pepani kodi ndi mawu anja amene tingakambe onena kuti no angatonthoze mitima yanu yosweka. Chabwino kunadzadza anthu kumeneko ndipo kunali anthu amitundu yosiyanasiyana. Anthu achipani cha MCP komanso nadzaona I think amayimere na vicha mmene kunena kuti anthu ochokera kakhalenso ku DPP ndi zipani zosiyanasiyana anali kumeneko. Zokhazokha zidzati makamba mama wawo kunena kuti pali nthawi ina yake imene timavula za ndalezi zachipanizi ndikuyambano kuonana ngati anthu ngati Amalawi ndipo pa umunthu tikuyenera ndikuti titani tiperekezane ndithudi. Munthu uyuyu anali ndi vibe yabwino kwambiri chimene chonde palibe amene angatsutse. Kuchokera kaya kumbali iti ndi iti anthu atakafunsidwa kuti amumba inu mungayankhule zotani zamete munthu uyu munthu uyuyu amadziwa kucheza bwino ndi anthu. Kufunsa mbali yawo kuya amadziwa kucheza bwino ndi anthu. Munthu amadziwa kucheza bwino ndi anthuyo ndipo anali wansangala osati masewera. Anapatsidwa mphatso ndipo mphatso yake anayigwiritsa ntchito bwino kunati kusangalatsa anthu osati masewera pena paliponse kukonda anthu kukonda kucheza bwino ndi anthu chimenecho ndi chimeneno wina aliyesa kukamba zimenezo lefeso tinakamba zoti munthu uyu amadziwa kucheza bwino ndi anthu. Panalibe gapo pakati pa anthu ndi iye amene amadana naye kunali kungokhala kuti basi poti munthu sumatha kukomera wina aliyese komano amachita kuoneka zoti mkuluyu anayi ndithu munthu wabwino kumbali yamachezedwe ndi anthu. Nkhani zona kuti dziko lino litumikira motani ndi zimenezo tinafotokoza kunena kuti Madalitso Kazombo remember kunena kuti no anali ndikuti wachiwiri kwa speaker wa nyumba ya malamulo mu parliament yomwe yapita mulamuliro uja omwe wapita ndipo anatumikira ngati speaker tikhoza ngoti speaker wa nyumba ya malamulo komanso ndikuti no anali MP chakukasunguku kutumikira anthu. Ndipo dzulo mmene nthawi imakwana beza ma4 iwo watu anapezeka zono tino atisiya atadwalika nthenda ya asima zikona kuti no anali ndi
nthenda imene vuto imene ilasima basi ndikupeza kuti kubanika zina zoterozo basi tu apeze kuti mpaka na atisiya. Pepani kwambiri kwa nonse amene mwaluza tikumakambabe zone kuti ngati dziko tonse taluza komano akubanja ndi amene aluza kwambiri. Kubanja kwa Kamuzu fa uyu amachokera kubanja la Kamuzu teko. Kubanja la Kamuzu kwa kufamila achina Khumbize Chiponda amene aja. Achina Keni Kandodo amenewo zikuoneka kuti no anali ndithu achibale. Pepani kwambiri nonse komanso ndikuti fans yonse ya ku MCP sizinayendepo tapa. Fa munthu uyu ndamayipatsa moto misonkhano ya MCP muzochitika za MCP akamuyitana akamayankhula mukamamva mawu aja kuti akoma nyimbo zomwe amayimba zotsogolera kuti munthu uyu analitu wachipani weniweni. Pepani kwambiri, pepani nonse ku MCP uko sizinayendepo. Ngati pangabwereso ma development ena ake ifeyo tizakhala ndikuti tikupasiranso ni ma update amenewo mwinabe chakumapeto kwenikweni mmene zingakhalire pamene adzikayikidwa m'manda mwaulemu tingabwereso ndi update ina. Fa update iyi tinakamba kuti tibwera nayo ndikuti tizakupasenso imeneyo. Mzimu wa Madalitso Kazombo ukause mu mtendere osatha komanso ndikuti Mulungu amene amadziwa kutonthoza mitima yosweka atonthoze mitima yonse imene yasweka. Akutitu.